Ntwana yo kade ngagcina ubona uDarling. Uma nje nogcina wenze njani ngo stanchion lo wagcina umbamba lapha ma chips. Ah, leya ngane boy, angazi noma yangibalekela noma yenzini kade ngayigcina. Hayi kodwa bhuti nami uzoyithola relax. Sibeke umoya phansi. Yabo le ntombi ayifuni ukuthi ijahe. Funa nje futhi ukuthi si relax. Maqhawe. Ola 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 boy. Friend. Asimnandi boy. Yeah, sure. Eyi ndoda, elo makhosi wakho lona, makhosi wakho story ndoda. Yebo. Ekuseni ndoda, ngihlangana naye phuma kubo kanje egeyithini ngamdala imali mfethu. Awumjidi usedla phansi Jesu. Hawu lo mjitha, ukhuluma ngamuphi umakhosi? Ukhuluma ngamuphi makhosi? Se mfethu omunye umjida mfethu uphume kulo muzi lona mfethu ngazathi ne-stop nonsense esibovu mfethu. Ugqokile na ubuhlalo? Hayi. Ah, bakushanga indaba ndaba. Boy, awulele. Lapho kulowo muzi stop nonsense esibovu. Next door Ngapha. yakhona. Ah, ntwana yami, ngithembile. Awulele. Shanga indaba. Udade nami sombamba, sombamba, somfethe emaround ntwana yami. Akuse usumhlazile mfethu leyo macala leyo. Ya mfethu yazi mfethu ngimbonile mfethu ukuthi unjani mfethu. Right boy. Uda, awumchaze boy. Ukanjani nje? Begqokile. Mfethu, ugaxile mfethu idaki mfethu. Islender nje mfethu, beshaya isigqoko esimnyama mfethu. Skip esima stripes mfethu. Okay, mfethu. Uploma kuleyo round leyo ombambe ngakhona yini? Eh. Odala leyo mjida ngathi ngiyamkela, ngiyamazi uploma va asimashini siyomfetha bakithi. Angithi hayi Mina ngiyalizinja zami hlupheke as long as I'm alive. Keep your head up, we birds of the same feather, my niggas we gon' fly. I pray to God you don't die where my niggas all high. Real G's never die, they only multiply, so decide if you ride. Daluluka kamnandi ufana nebale uhlezi uhalisa umuntu okumnandi. Manje namfethu ngoba ngihamba nawe usuku lonke sakhuluma nje lo mzuzu angilaza negama lakho mfethu. Sahamba la ngalela langa size ngiyisa kumfundisi. Kahle kahle ubavele igama lakho. Igama lami mfethu Sponge. Sponge. Yeah. Wena lakho ngabe ubafi. Ah mina uCarrot ntwana. AKA Ngicela ukwazi Stats. isiqathi. Danko. Yo mzala. Yo buka lengane mzala. Ndoda uyayibona baba. Yo Azifake kwe boy. kwe kwe. Zifake boy. Smile. Sobona. Aphe. Oh awusemuhle la ngina namhlanje. Yimzala. Yibona kodwa. Ndoda mfethu yazi le flower le ekuthiwa i-national flower. Bathi protea. Kuthiwa ufana nayo ke mfethu yazi nje. Bona manje uba igama lakho. Faka ba. Jabula ukwazi-ke azi. Sasisi isibongo sakho. Sengichaza. Manje akekho feli ozokushaya kini ubuhamba nami kanje. Hlala ngala noma ngale phezulu. Ah. Ingangiphathi-ke nabazali. Ngingasaba ukungena ey'nkingeni esikhathini samanje. Yabo. Angishaya noma ngihamba nambakho yabo. Sixoxe. Bamshaya waka waka bamshaya. Wena uyazi ukukhuluma ngabafana. Hlekani. Hlekani. Suyakwazi manje ukukhuluma. Shayile kusala. Hawu ngizokubuyisela ukukhuluma hlekani. Kusala bakushayile. Hlekani. Ngizokubuyisela emuva mina ungaphindi ngizokubuyisela kuleya nto Kusala yakho. bakushayile. Hawu ngeke usaba umngane wami hawu. Hlekani, hlekani. Dlalani, dlalani. Kazilile. Ngizulile. Ibrazil ephili ma. Siphethe ibrazil bengizolibonga bengizolikhotha nokulikhotha ish. Singizame kodwa. Naye akaseyibambe ifoni. Hayi kusekhulumana. Ukuphi? Hayi yazi kade ngicinga lana. Kade ngicinga. Uhambe nini ma? UseseDurban. Shiya nambe ngithi ngizokuvala la ngizobonga le nto le lewayenza lapha. Sazokukhotha nokukhotha ngikushaya ngesinye isijwive yabo. Ma uzozubuye nini? Shaya okay. Akodwa bengithi angibonge ke. Mhlawumbe ngizokusendela nemali la. Hayi okay. Awukhulumani lami. Awuya nalo nje imama lithe ukubonga. Yeah sure. Ukubona. Kusemzali. Ula phezulu khamba. Asithini. Hayi ngigrand mfethu. Eish. Endoda lapho ndoda ubuyile ndoda usithabile ndoda ungifice nginorato lenzansi yabo. Ima efika ndoda kabuzi ndoda washaya urato ngempama ndoda. Hey. Sekuyinxakanxaka ke manje ke mfethu. Ayawosho. Ekuse bangibuzayo mfethu yezwa yini ukuthi ngikhethe phakathi kwabo. Mina ndoda ngivele ngakhetha Uthini? usithabile ndoda. Hey. Lo muntu Ngikhetha uyahamba. Noma thi uyahamba mfethu eish kodwa phela mfethu hayi, Uthandani leyangane ngaye? mfethu hayi, yinhle leyangane mfethu. Urato yini le yena le anganayo le Caphela usithabela nayo. Caphela urato futhi kusuke kuyisibambiso yabo usithabile uma esavayile yabo. Nya ngiyakubamba mzala. Yeah, Shuthi yazini mzala. And khona into engiyihlelayo yabo manje mfethu yabo. Yazini mzala and Uma futhi ngingathola ushushu nje. Yeah. Zohamba Oh, yeah, kahle le nto le. And futhi ngiyayibona mzala lento le ozama ukuyenza cause ekuse Sure. le nawe wazi ukuthi unoba and nawe mzala makuthi usuya found out ukuthi lo uyachitha ngala ngithi wena uyingane. Yeah mfethu. Azini mzala. Indaba dala. Ibambe ngogiya 3 boy. Bambe ingane zowu2. Zozama ulekhela ichazelo. Yeah mfethu. Yeah mhlawumbe Naloko urato ngike naye. ngakucabanga mfethu. Mhlambe naye urato mayengizwa uxolo lakho mhlambe uzoxola. Yeah. Ngoba vele angithi nosithabile uyahamba. Yeah mfethu ngisafuna ukuxolisa nakusithabile mfethu uma ngingathola ushushu nje kodwa hayi izoyenzeka lento engiyifunayo yabo. Yeah mfethu nosithabile naye yiyo intombi ekufanele yabo. Yeah mfethu. Hayi futhi angithandi mntwana yami mase sinigijana kanje lahlekele ithikini. Nami mntwana ngicishe lahlekele ithikini boy. Ngenxa yama Valentine. Indoda eyi. Kuseya. Yabo lapha ngaphandle nje awubuhlungu boy. Yeah. Kodwa nami into engishoyo stikha kule ngane zowu2. Yeah mfethu. Qonisela mina boy. Kuthi wrong kodwa ngempela yabo le nto le uphatha ingane zowu2 ye wrong. Kodwa mina ngoba kutshelile ukuthi mina mngani wami uyazi sisuka kude kabi. Yeah. Ngithi mina wena qhubeke kuse phathe lengane zowu2 cause yazini i-reason yokuthi ngisho lokho awazi naye wenzani le. And thina mhlambe ngi-wrong mhlambe ngale reason le ngikutshela yona cause mhlambe ingane noma ile duma wena ekhanda layo. Yeah mfethu. Yabo mina mntana wami nowami the one and only. Nami ekutrend ingane for mina futhi ngiyayithemba yazini boy. Yazi mina ngithi mntana wami Sure. sikhohle indaba yey'ngane. Iy'ngane sibuye siy'bone zimayi zona zikho thola lapho lapho ezihleli khona iy'xoxi nangathi. Indoda. Azi mina ngithini mzala? Sure. Sigxile esigila ma. Yeah, so Kuhamba kanjani vele esigila? Hayi kuhamba grand mfethu, kuhamba grand mfethu eish. Ungathi kuhamba grand kanti kuse. Noma phela mfethu kunako lokho yabo mfethu. Ku-grand kona eish. Hayi bade masiqinisene isigele fane ngitshele nezami bajita yazi. Kubuye kungasafundeki bajita phela. Hey ndoda. Khumbulani bajita thina sinamameda. Hey. Sinamameda. Kodwa-ke leyo nto-ke Ah, umqondo masiyikhiphe-ke omuhle nalowo ukuthi hhayi, masiyikhiphe-ke vele sigcine sigela engqondweni manje. leyo nto. Yeah. Senze sure ukuthi la macala abawatholi. Hey ndoda. Noma oyedwa wethu aboshwa kasikhiphi. Eish. Ya bajita masifundeni bajita senzeni sure. Yeah mfethu. Ya bajita singamane siphoxe kahle kahle siyiphoxe thina for nothing. Mfethu eish. Sihlikile sibulalana mfethu nabantu mfethu leyo nto mfethu Umrepha sasenza wonke. kudala mfethu sasenza kudala le nto le. Sasenza Umrepha kudala. wonke lo mfethu eish. Mayiqeda uyabaleka mfethu. Manje sebezosibuyisela kuyo futhi le nto le. Mfethu. Ya mzala ngithi mina kwamaye. Sibheke la boy. Zobona impilo izoba grand. Eish. Ya mzala Sethi ngigcwele. ngithi la edladleni. Alright. Yeah sure. Ekuse mfethu kuhambani? Angimnandi sir. Ya nami ngimnandi mfethu ekuse mfethu eshushu kuphi mfethu? Mfethu ngikhuphuka khona la estradini mfethu. Bengisawubheka omunye usinaye nje mfethu obeshaya intwana yami ngomqondo yangibamba. Hayi right mfethu yazi ntambama mfethu ngifuna sikhiphe mfethu ley'ngane lezi mfethu. Yeah boy bekuyicebo elihle lona lelo boy kodwa mina bengakahlanganisi lutho ke boy. Ngizokutshela imali masihlangene boy. Hayi khululeka mfethu ngemali mfethu so sesobona ntambama. Okay boy athi ngisipakura ke boy. Sohlangana khona ke kandawo boy. Imali kuvele kwabuya usithabile yabo kodwa hayi khululeka leso story ngizokufakela mfethu. Correct ntwana. Yeah sure. Sure. Daluluka kamnandi ufana nebale uhlezi ukhalisa ukudla okumnandi dali mina sengikubule inhliziyo iyabalisa ifune eduze dali uthando lwakho ngami angabazeki thanda izenzo zakho zonke zingazixekeki ngikwethu umama dube nginemcabango emihle ngawe. Ngiyabonga eish. Anginankinga kodwa siqhubeke lapho. Nginethi indaba. Ngiyahamba kusasa. Mina ngibuyeke. Kodwa siyeke sifuna kusasa. Ayazi nje ingane zibe nomoya. Yazi lo ex umkhambi ekhaya. Ayinamanga. Umzali wami njalo. Athi ngizwe lapho njalo. Yeah. Imnandi nje nawe. Yazi mina. Umkhambi yamanga umuntu usile. Yazi ngakhetha manje. And futhi mase ngilobola ngicele ngiletha amagwagwana mina yayo. Ungawaletha Babakho lungisa ezosondela bathe balungisa omali. Zaweshushu mfethu uyamuzwa mfethu utheni uthi uyahamba kusasa. Mfethu ungayenza kanjani leyo nto? Uthi ubafa asale nobani ngoba Kanti ngiyofa la ngiyakhona hawu ngiyabuya guys. Asho ukuthi uyofa mfethu. Ngiyabuya kodwa. Hawu. Ngizobekezela. Okay kodwa uthi asale nobani? Uzosala yedwa phela kodwa ngicela umgade ngezizwe. Bayi relax usubeke mina esikhundleni ngokukadela yena ubafo lo. Akhululeka darling kube iphutha yabo le nto eyenzakalile yabo. Ngiyaphinde kanje. Cabanga nje ukuthi singafika lonke lesonto. Hayi kodwa usifebe nawe. Ungakho. Ngapha kodwa. Bheka isimo sesihle kanjani. Angisazazi inhlungu zothando, angisazazi inhlungu zothando. Am I darling, am I lovey, am I the orange, am I dulo? Wena ufika enhliziyweni yami ngajabula, wena ufika enhliziyweni yami ngajabula. Angisazazi inhlungu zothando, angisazazi inhlungu zothando. Kodwa ndoda ayikho ndoda into engiyidlalile futhi le ngane iyahamba futhi kusasa futhi awuyizwanga yini, kodwa kumele uyibhadalisa kodwa kurado. Indoda ngisacabanga lokho, le ngane yangidala. Kodwa nami into kumele ezokusiza bro ukuthi thini, ish, uyivale kusasa ekuseni. Uxolise nje nawe uphethe nezinto ezimbayo yabo. Ya. Kodwa nanto nami wakhetha lapha. Hayi khethile lapha nto nami, khethile lapha boy. Into leya nganto nami ayingiqambela mama nto nami. Athi ngiyobabona le nto leya. Sure.